Kɛ nhiam nir malkä. Ruacɛ bä lat bä wä kä kurɛ. Kiɛ ŋa̱r kɔn a ŋa̱r kɛ a gan wɛri. Cɛ tuɔɔk gin ɛn tämɛ mi ŋa̱r kɔn i̱ kɔn la Nuɛri ŋa̱r mi dee kɔn mat ce̱tkɛ ŋa̱r in cual kɛ i̱ ŋa̱r kɛ ŋa̱r kur kä kɛ dɔ̱ŋ dee mal dɛr ben kam ni naath. Ɛnɔ kiɛ dee naar rot in mat la jɛ wi̱i̱ a yiar kɛ ni ti ci rɔ jek in gua̱a̱th ɛmɔ. Mɛn dee kulɛ lar yɛn jɛnɛni. Ala ŋa̱r mi ca jɛ tuk ɛn ɣöö ŋa̱r na kɛ duŋ mal kä kɛ kɔn i̱ kɔn la Nuɛri. Go̱r jɛn ɣöö dee naath mat kä kɛl. Banɛ mat kä kɛl mi nyuth ɣöö cäŋ ca kuɛn ji̱ ci bi kɛc. Ca pi̱m ni ji̱ lo̱ŋ bä raan bä bi la̱r jɛ malic. Ɛ nyɔk bä ji̱ ramdan ci raan pi̱m kui̱ci bä ni go̱o̱rɛ jɛ ni ɣöö bi jiök i̱ ca malic. Ɛnɔ ko kɛn dup tin kɔn in kua mal kɛnɛ mat kuak lɛ nuŋ kɛ jɛ. Ɛn ɣöö banɛ jiääk rɛɛk banɛ jiääk dee wi̱c thil gua̱a̱th mi mɛt kɔn thi̱n ɛ gɔaa. Ɛn ɣöö jiääk ɛ lɔŋ ci mi gɔaa ci ala ci kɔn gɔw. Canɛ jiääk. A jɛn mi gui yɛn ɛn tämɛ yuaŋ kɛ kɔn gua̱thni diaal ko kɛn diaal ti lät kɔn kɛ ti nyuth jɛ thilɛ kɔn mat. Ɛn ta̱a̱ ba kɔn ɛ na̱kɛ ba kɔn ɛ la̱t kɛ jiäk thilɛ kɔn mat mi banɛ mat kɛ jɛ. Canɛ ti kɛ mat ɛ kɔn guic kɛn ti kɔ̱kiɛn ɛn ɣöö kɔn kɛ mat a jɛn ca kɔn bi dhɔl ɔ. Inɔ kä ɣöö to bi kɔn ciaŋ mi jiäk bi kɔn a nyuuth nyieeny kɔn kä ro̱o̱dan tɔ̱tɔ̱ kɛ ti jiäk. A canɛ go̱r ɛn ɣöö ɛn mi tëëkɛ mi ca cɔl go̱r ni jɛn ɣöö bi kɔn ɛ mɛt thi̱n ɛ cäŋ ka̱n duɔr cɔl bä den kɔn ɛ mɛt kä kɛl mi bi Nuɛr bi tek. Ci bi gɔaa ni ɣöö bi nar in näk kä ro̱diɛn kiɛ bi nar in nyuɔn kä ro̱diɛn ci mi gɔaa nɔ. Nɛmɛ dee ɣöö kä jɛn luäk ɛ da̱a̱n la luäk kurɛ kä yɛn i̱ tin kɔn tin ɛ ŋa̱r kɛ ŋa̱r in Nuɛri kiɛ tin go̱r kɛ jɛn ɣöö dee Nuɛr dee kɛ mat. Ya ala rɛy ŋa̱r kɔn ŋa̱r kɛ te Nuɛri kɛn ka lɔc kɛl nit kɔn tuɔk kɛ jɛn ɣöö dee na ŋa̱r kɛ nit nhɔk ɣöö dee Nuɛri dee kɛn mat. But riɛk kul ti kä tha̱a̱ŋ nath rɛydiɛn ni tɔ gur jɛ ba ji̱ ŋa̱c kɛ nyuɔnku. You know, jiäkɛ a nyɔk kɛn ŋa̱ri cɛ gɔaa ɛn ɣöö bi ni ti mäth kɛ kɔaŋ i̱ bi kɛn ɣöö thi̱n. Tɔ̱tɔ̱ dee ka guic kɛ dee ka woc kɛ ko kɛn kɔn yɛr kɛn ala kɔaŋ ci meth is not friend, alcohol ci friend. Drug, this drug addiction in te rɛy community kä dan ci friend kä kɔn. A enemy of progress mi gui yɛn a. A jɛn a nyuɔn kɔn kɛ jɛ ko meth kɛn ɛ diaal ram mi tɔt ram mi di̱i̱t ciek gat kɛn diaal meth kɛ rɛy dhɔaran kɔn ni kɔla Nuɛr banɛ kulɛ kap cuɔ̱ŋ de. Ɛn mi ci kɔn dan mat kɛ car kɛl kä ruat a jɛn banɛ luäŋ kɛ mi banɛ kap cuɔ̱ŋ.